leg. Any gbola dey there. Only this night o, only just to do ta, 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 ta. One night stand o, as e dey hot, you go your way. No fall in love o, sister no want. Na just gbola she need, please. I know. Number 4, Anwenwe Street for Bologna. Mo we uwe mebe ya ma Anwenwe Street for Bologna, ashawo. Mo we na wa re so. Wa re so la ro ni senu wa, wa sile wo do. Ojekile, sile wo do. E don do for now. Hello. Reduce the one you're watching from, please. Reduce am, abeg. Hello. Hi, brother, you need toto or you wan ask me question? Ah, your program dey hot o. Thank you. Wetin you want, toto or you wan ask me question? I dey watch am for Lagos live. Lagos, that's so sweet. I no look the number. Thank you, Nigeria people. You guys are amazing. As una dey watch me, una dey share me, make my ministry dey grow. Abeg, make other people still dey enjoy am. Abeg, make una share me. I use God beg una, abeg. Go on, sir. Sure, na. You just that most ladies wey dey abroad, you no dey like Nigerian guys. They say we dey home, say Nigeria don para, para, para. Na una get money pass o. Una dey spend pass. The one wey dey abroad na aka gum na dem be dey find free toto. No, Nigeria, Nigeria, we know say we dey take care of women well well. Of course, we know that. But na toto you want me I give you, because people fit dey here wey dey watch from Lagos as well. I need one special girl like that wey go carry toto. Where you dey for Lagos, sir? Ah, I dey Surulere, Lagos o. Abeg, Surulere, Lagos, please. My brother dey find toto. Brother, na just one night stand or the one wey you want just dey fuck on a regular? On a regular basis now. Okay o, brother, abeg put say na you dey Lagos for the comment section for me. Make dem slide in your DM, please. I go do am sharp sharp for you. I salute you. Please put it on there. Follow him. He lives in Lagos. And then gbola, I say, una no come for me. Say I dey encourage you that to chop gbola o. Gbola is life. So una leave me. Hi. Hello. Hello. Yeah. Yes. Yes. You get oyibo picture, you no sound like oyibo, you no scam your sister. Hello. Yes. Brother, wetin you need, toto or you wan ask me question? Yeah, I need toto. Uh-huh, where you dey, please? The confidence dey make me dey just dey give me joy. I need toto. Oh, brother, where you dey stay? Introduce yourself. In one, two, three, tell us the kind toto wey you want, please. I need fresh toto. I need fresh toto. Which one be fresh toto? Na fresh fish. Tell us the kind toto wey you want. Fresh toto. I need toto wey dry, no be big one, the one wey dry. Toto wey dry no dey sweet na. You wan come find my trouble, abi wetin? E go peel your prick na. No, I dey India, so I dey India. I need fresh toto wey dry, wey I go carry regularly, no be only one thing. Oh, fine. Regular toto. Many people dey for India. Where you dey for India, please? I dey for New Delhi. All right. New Delhi o, prick dey New Delhi. Bros, write for me for comment section. Say na you dey find dry toto for India, please. Just write and say na me dey find dry toto for India. All right. Thank you. Person write say, and 2K watching nonsense. My sister, it's not nonsense. Gbola is life. You dey fuck. Okay? People dey find toto. People dey find gbola. If you no like toto and prick, comot for here. Wetin you dey do for ashawo platform? Hello. Hello. Hi. Good evening. Good evening, darling. You need toto or you want ask me question? I dey find all of them, I swear. I dey find all of them alone. Okay. Where you dey, bros? But I dey Germany. But first of all, may I appreciate your show. First of all, Oh, thank you. Let's go. Ah, you don't know what you don do for many people relationship or no? I swear to God. I know that they come dey slide in my DM, they tell me, say, "Don't post it." No be make me dey come out every Saturday, my teeth go dey open, dey laugh. I dey get so many reviews. Thank you so much. The real truth is that my relationship just got it day before, but now, I think I get why I enjoy it. It took him out. I want you where you talk, popo. Before, you know, the suck am, but now, steady, steady. She don dey suck am with pride, no shame, confidence. Suck that bola. You dey wash your way. I swear. See, in short, I want, I get gift for you very soon. Oh, that's so sweet. Thank you. Send me your account number willingly. How sweet. Thank you so much, brother. Thank you. One thing I just try to let you know is that no stop. Continue this show. I use God beg you. If you understand. I hear. Oh, now they give me the strength. Oh, thank you so much. I appreciate. But if you get anyone, me, you give me, I go collect am. If you give me anyone, I still collect am, Jano. When man will make girlfriend. Oh yeah, oh, put say na you dey Germany where they find Toto. Just put am na me dey Germany where they find Toto. I like when me get pomo, that pomo, kill your own. Also there. Yes, like, we all big, we always big one. I hear, brother. Oh yeah, put am say na you dey Germany where they find Toto. Thank you, bros. Like this, I don't do one since. Thank you. Cheers. Hi, I give so many people confidence and I love that. Hi, sister. Hello. Hello. Yes. Wetin you want, gbola, or you want ask me question? Tell me which kind gbola you want. I need gbola. Go on, explain am for us. Long one. Strong one. Long. The one wey be say for inside, e go pack something come outside. Which one go pack something come outside? Your intestine. No. Wetin go pack come out? If e enter, mama, you suppose to understand. Some I no dey pack anything come out for my own. Na water e dey bring, na my pipeline dey burst. E no dey pack anything. You go touch that place wey go for sweet me. I go hold my head. The water go dey rush come out. Where you dey? I dey Nigeria. I need that guy. I wan go try that guy wey dey Lagos. Good. Oh yeah, I'll go meet am, abeg. You don see am now, you comment and put, right? All right, Mama. Cheers. My sister dey find a long and strong gbola wey go pack something come out. Osundoke, Osunde. Wey go pack something come out. Oh, Nigeria call. Hello, cutie. Hello, good evening. Thank you for joining. Hi, what do you need? Oh, thank you so much. You want Toto for Nigeria? Which state you dey, sir? I don't. I need to Onitsha. Una no say Igbo guys, you understand? Eh? E dey Onitsha o, abeg. Any Toto dey Onitsha for here? Huh? Onitsha. Bros dey Onitsha, bros. Abeg put for me for comment section say na you dey Onitsha wey dey find Toto, please. All right. I dey share free Toto. Hey guys, I see some of your comments saying HIV, you're adult, you're not a child. And so definitely you know that you're supposed to use protection. All right. Yeah, abroad. I told you guys before, when you want to have sex with someone, order your test kit online, they will send it to you in less than 5 days. You do your test, order for it, do your test and get your result. So be mature. This is not a children program. My platform is 19 and above, okay? I registered am with Facebook 19 and above. And you see the profile picture say 18 plus only. So this program is not for children. I'm definitely not starting to explain to you now. Use the condom, use the pipeline, use it this one. You're not a child. You know when you have sex with someone, you have to use protection. Okay? Your mama no teach you when you dey grow up. So no expect me wey dey give you free toto and prick come dey tell you that. I do that in my subject. I've talked about it. Protection, infection. I've talked about that. Okay, so carry your HIV, comot for here and be a grown up. All right? Thank you so much. Hello? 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 Cute baby. Hi. Hi, good evening. Good evening. Do you want dick? I dey share gbola. I know you're sharing that one, but I'm only wondering if you're doing bisexual as well. I do. I'm a bisexual. All right. So a lady looking for another lady. Tell me, darling, I have taste, okay? I am bisexual as well. Tell me 1, 2, 3, what kind of woman you want? Oh, easy. Someone that is willing to have fun. Right. And no strings attached. Nothing of that sort. I like that as well. Just to have fun. Just to have fun. And you are very hot, girl. Have you had sex with a woman before? Is this like what you do? Of course, yes. Lovely. Oh, great. So, a beautiful lady, you're in the UK, right? What city are you? Yeah, I live in Manchester. Really? Just 45 minutes away from me, like. Yeah. Do you want me? You know what? I'm not even a Nigerian, but sometimes when I listen to you, oh God, I don't understand what you're saying sometimes, but I really just love it. I'll try my best to talk more in English now. I'm trying. It's just that my language is so sweet and I like to chip it inside. It's nice to do that. I'm from Ghana anyway. Oh, lovely. Let me quickly tell the people. This beautiful lady is bisexual, looking for a woman. If you're in Manchester or Liverpool, anywhere around Manchester, she's interested, okay? So don't be ashamed to explore your sexuality, ladies. Thank you so much. Can you put on the comment section, say you're the one in Manchester, please? Thank you, beautiful. I appreciate your call. Thank you. Lovely. She's bisexual. As some of you know, I'm bisexual. Okay, I dey lick it toto, all right? And so it's good for you to be liberated and explore your sexuality. Men like it a lot. I remember so many times having sex with guys. They like me. They like to see me lick another woman's, you know? So many men like it. They just want to watch a woman having sex with another woman. So don't be shy to explore your sexuality and be yourself, okay? Yeah. Hello? Hello? Hi. Hello. Good evening. Good evening to you. Hi. Yeah. 2.2, you guys are amazing. Pardon? Yeah. I love your program. I love the way you hook it up, huh? Oh, thank you so much. It's good to be liberated. Do you want toto or what do you want, sir? I need better kpekus, better kpekus wey no get hair. You feel me? They go just clean shave, clean shave kpekus. Shit, shit, clean shit. Wey be say from far distance you go dey observe everything. You dey feel me? Brother, where you dey stay? Tell me the city where you dey. Abeg, make I find toto carry give you. I dey Frankfurt, abeg, Frankfurt. Frankfurt for where? I dey Frankfurt for Germany. Okay. For Germany, Bros is in Frankfurt in Germany, and he need clean kpekus, the one wey you shave, you clean am, you shave am. Toto wey no get infection, abi? E no matter if infection dey, make sure you take care of yourself before you go see brother. All right? So, brother, abeg put for me say na you dey Germany wey dey find clean toto. Okay, okay. They go message you. I greet you, sir. So clean toto, abeg, for Germany. They want clean shave, you understand? And remember, if you have infection, I have the videos on my YouTube channel. Check it out, and you can self-treat yourself at home if you don't get the gel, okay? Hi. Hi. Hi, beautiful. Go on. What do you want? Make I give you gbola. First of all, my friend confess. Oh, go on. Omo, I like your program. Oh, thank you, I don dey call, don dey call since. Sorry. So I just surprised say you pick. I wasn't expecting you to pick this fast. Sorry, so many calls.